אקעי, היינט גייט זיין אביסל לענגער, ווייל מ'וויל, איך וויל אנקומען ביז די משנה, דף כ"ד עמוד ב', און נעכטן זעמיר אונז געבליבן סטאק אין די סוגיא פון פי פרוק חצר המזיק חצר הניזק, היינט גיימיר אדורכגיין די סוגיא, אופס, מ'דארף אנהייבן נאכאמאל, איז ניין ס'גוט, איז מ'גייט, אונז גיימיר אנהייבן דף כ"ג עמוד א', די שיעור היינט איז ספאנסערד ביי יודי יודי קליין. נישט ביז די באסיין. און יא. יא. לאמיר גיין. לאמיר גיין כ"ג עמוד א' אלל די וועי אונטן. בעצם מ'קען אנהייבן אפילו פון די ווארט תפשוט. לאמיר לאמיר זעהן פון וואס אונז רעד מיר דא. אונז זאג מיר די הלכה איז אז אויב איינער, מיין כלב, גייט אריין אין דיין חצר און ער עסט דארט א חררה, איז די הלכה איז אז איך בין חייב, איך בין חייב צו צאלן פאר די חררה. אקעי? יא, זייער גוט. יעצט די הלכה איז, יעצט זאגט די גמרא אזוי. תפשוט תפשוט, זאל מען פון דעם זאגן, וואס די גמרא האט פריער געוואלט איז נישט נישט מורא'דיג וויכטיג, מען קען אננעמען אזוי, דאכלה דאכלה היכא, ווי האט דער הונט געגעסן די חררה? אילימא אכלה בגדיש דעלמא, דאס מיינט אז מיין הונט האט גענומען דיין חררה און געגעסן אין זיין פעלד, אקעי? יא, מיין הונט האט גענומען דיין חררה און געגעסן אין זיין פעלד, איז דעמאלטס די הלכה איז אז איך בין פטור. פארוואס? ווייל שן איז נאר חייב ברשות הניזק. און עסן דיין חררה אין זיין פעלד, לאמיר זאגן ער האט נישט גענומען די חררה פון דיין פעלד פאר פרעקטיקל פורפעסעס, דיין חררה איז געזעצן אינדערויסן פון דיין פעלד, יא? אוטסייד פון דיין פעלד האסטו דארט געהאט א חררה, און מיין הונט האט עס גענומען און עס געגעסן אין זיין פעלד. ווען עסט עס אין דיין פעלד, איז ער עסט עפעס באלאנגט פאר דיך אין דיין פעלד, איז ברשות הניזק, איז זיכער חייב, ווייל דאס איז שן, שן איז חייב בביעור בשדה אחר. אבער אויב מיין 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 הונט האט גענומען דיין חררה און עס געגעסן אין זיין פעלד, איז נישט ביעור בשדה אחר. הא בעינן ביעור בשדה אחר וליכא, זאגט די גמרא לא צריכא דאכלה בגדיש דבעל חררה, ער האט גענומען דיין חררה פון אינדרויסן פון דיין פעלד, לאמיר זאגן ער האט אריינגענומען אין דיין פעלד און עס דארט געגעסן, איז דעמאלטס איז ער חייב, ווייל ס'איז ברשות הניזק. גמרא. און פארוואס זאג איך עס? ווייל פשטות אויב מיין הונט האט גענומען א חררה פון זיין פעלד, איך קער שוין נישט וואס איז געשען נאכדעם. די רגע ער האט ארויסגענומען די חררה פון זיין פעלד איז ער חייב. ווייל ס'איז ביעור בשדה אחר, עס גייט מיך שוין נישט אן וואס ער האט געטון מיט דעם נאכדעם. רייט? וואס איז די חילוק וואס ער האט געטון מיט דעם? סאו אויב א אויב מיין הונט האט עפעס גענומען, אויב מיין ציגעלע איז אריינגעגאנגען און גענומען א טאמעיטא פון דיין פעלד, וואס גייט מיך אן וואס ער האט געטון מיט דעם נאכדעם? ער האט געגעסן דא, ער האט געגעסן דארט, די רגע ער האט ארויסגענומען דיין פעלד איז שוין ביעור בשדה אחר. דאס איז פאר הערשי גאלאנד, געקומען שפעט. איז. וואס איז דא געשען? אקעי סאו גאלאנד האט א עקסקיוז, ס'איז שלומי'ס פאולט. יואלי וואטש איט. לאמיר גיין. איז איז לאמיר גיין. ס'שטייט מיין נאמען אויף די דעסקריפשאן. לאמיר גיין. אין עני קעיס, איז לא צריכא דאכלה בגדיש דבעל חררה. זאגט די גמרא תפשוט דפי פרוק כחצר הניזק דמי. איז זאל מען איז זעהן מיר פון דא אז די ווען א ווען א כלב עסט עפעס אין איינעמס רשות, לאמיר זאגן אין די קעיס ווי אונז האבן אויסגעשמועסט, אונז האבן געלערנט די תוס' ווייל רש"י איז אביסל שווער צו פארשטיין, אבער לאמיר זאגן ווי תוס' אז די די חררה איז נישט אין דיין רשות, סאו די שאלה דא איז ווען מיין בהמה עסט עפעס אין דיין רשות אבער ס'האט עס נישט ארויסגענומען פון דיין רשות, למשל אין די קעיס ווען די חררה איז געווען לאמיר זאגן אין די אויוון, די אויוון איז אין רשות הרבים, לאמיר זאגן, אבער ס'איז דיין, ס'איז דיין חררה. איז די בהמה, די כלב האט גענומען די חררה פון רשות הרבים, און האט עס אריינגענומען אין דיין פעלד, איז יעצט איז עס, איז אזוי, יעצט איז קאמפליקעיטעד, ווייל עס איז נישט ארויסגענומען פון רשות הניזק. יעצט, פון די פאקט אז ער עסט עס ברשות הניזק, איז וואס? ווייל די, די חררה איז נישט ארויסגענומען פון רשות הניזק, קוק איך אן זיין מויל, ס'איז אין זיין מויל, יעצט זיין מויל איז רשות המזיק, ווייל ס'איז די מזיק'ס בהמה, אדער רשות הניזק ווייל סוף כל סוף ער שטייט אין די ניזק'ס פראפערטי, און מיט דעם וואס איז אין זיין מויל, קוק איך נאך אלץ אן ווי ס'איז אין די רשות הניזק. דאס איז אונזער שאלה אויב פי פרוק כרשות מזיק אדער פי פרוק כרשות הניזק. פארוואס זאג איך אזוי פאני? ווייל צו זאגן אז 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 צו זאגן אז אז פי פרה כרשות המזיק ווען ער עסט עס פון דיין פעלד האט נישט קיין שום הבנה. פון זאגן אז די תורה איז דיך מחייב אויב דיין בהמה עסט איז ער דיך מחייב נאר זיין מויל איז ס'איז דא א פראבלעם מיט וואס איך זאג ווייל די גמרא גייט עס פרעגן אבער וואס איך וויל זאגן איז די גמרא פרעגט עס צו די אבסורדיטי. מסביר זיין קלאר וואס איך מיין צו זאגן אקעי? די מויל פון די בהמה די מויל פון די בהמה די גמרא האט א שאלה צו די מויל קוק איך אן ווי די פראפערטי פון די מזיק אדער פראפערטי פון די ניזק אקעי? זייער גוט. יעצט, די גמרא וויל זאגן, מיט דעם וואס אונז זאגן מיר יעצט אז א כלב עסט א חררה ברשות הניזק איז מען חייב, זעסטו אז פי פרה כרשות הניזק דמי, ווייל אויב עס וואלט געווען כרשות המזיק דמי, וואלט די כלב געדארפט זיין פטור. פארוואס? ווייל שן איז פטור ברשות המזיק. ס'איז דא רשות המזיק ס'איז דא רשות הניזק. ס'איז דא מיין בעקיארד. דו ברענגסט אריין דיינע עפלעך אין מיין בעקיארד, און מיין בהמה עסט עס, בין איך פטור. פארוואס? וואס זוכט דיינע עפלעך אין מיין בעקיארד? אקעי. מיין בהמה גייט אריין אין דיין בעקיארד, איז בין איך חייב. פארוואס? ווייל דו ביסט ביער בשדה אחר, ביסט אריינגעקומען אין מיין פעלד און געגעסן מיינע עפלעך. זייער גוט. איז די גמרא שאלה דא איז, אויב די מויל פון די בהמה הייסט רשות המזיק אדער רשות הניזק. יעצט, אויב אונז גיימער עס לערנען נארמאל גלאט, האט נישט קיין שום הבנה, ווייל דעמאלטס איז קיינמאל עכט נישטא קיין שן, ווייל אייביג אויב די מויל פון די בהמה איז רשות המזיק, איז דעמאלטס וואס איז דא שן? איז יעדע מאל א בהמה עסט. יעצט איך בין מסכים, די גמרא גייט פרעגן די קשיא. אבער איך וויל זאגן אז די גמרא פרעגט די קשיא טו די אבסורדיטי. ס'פרעגט די קשיא פשוט צו מאכן די שאלה עקסטרעם. בעצם ס'איז מובן פאר די שואל אויכעט אז נישט דאס מיינט מען דא צו פרעגן. ס'איז מובן פאר די שואל אז מ'מיינט דא צו פרעגן ווען די בהמה נעמט עס נישט ארויס פון דיין רשות. די בהמה האט עס גענומען פון א פלאץ ווי ער איז נישט חייב, אויב א חרש שוטה וקטן למשל תוס' דוגמא, א חרש שוטה וקטן וואס איז נישט חייב, איז געגאנגען האט גענומען א טאמעיטא פון פון די רשות ער האט עס געגעבן צו עסן פאר די פרה, יעצט איז דא דא א שאלה, די פרה האט עס נישט ארויסגענומען פון דיין רשות, א חרש שוטה וקטן האט עס אים געגעבן צו עסן, מצד שני ער איז דא אין מיין רשות, ער איז אין די ניזק'ס רשות און ער עסט די ניזק'ס פירות, קוק איך אן זיין מויל אלס ער האט עס נישט גענומען און ממילא איז ער פטור ווייל זיין מויל איז רשות המזיק, אדער סוף כל סוף ער שטייט דא אין רשות הניזק ער עסט די ניזק'ס זאכן, איז גערעכט די אראפבייגן האט ער נישט געטון. ער איז אריין אין מיין רשות. נאכאמאל. ער זוכט, וואס זוכסטו דא? למעשה דו עסט מיינע פירות אין מיין רשות. פארוואס ביסטו דא? איז אין הכי נמי, דאס איז די גמרא שאלה. דו ביסט מסביר סך הכל אז דו פארשטייסט די גמרא שאלה. עקזעקטלי, איך בין מסכים מיט דיר. דאס איז די שאלה. דאס איז די שאלה, עקזעקטלי דאס. ס'איז נישט די עקסטרעם קעיס ווי א בהמה איז אריינגעקומען און געגעסן. ס'איז אויך נישט אז ס'איז דא. פיין, ס'איז אינמיטן. איז דאס די גמרא שאלה, דאס איז די איבעיא. רשות המזיק אדער רשות הניזק. איז דאס איז לאמיר גיין אלל די וועי אויבן. איז רשות הניזק דאי כחצר המזיק דמי, לימא ליה מאי בעי ריפתך בפומיה דכלבאי. אויב זאג איך אז אז פי פרה כרשות המזיק, כרשות המזיק דמי, איז מיין פרה, מיין כלב, מיין כלב האט יעצט געגעסן ברויט, האט יעצט גענומען ברויט פון פון נוטרעל טעריטארי און איז אריינגעקומען אין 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 דיין פעלד עס געגעסן. קען דער בעל, קען דער בעל הכלב זאגן, דו ווילסט מיך מחייב זיין פאר די ברויט? וואס זוכט דיין ברויט אין מיין כלב'ס מויל? זאגט אים יענער צוריק, נאכאמאל, דיין כלב עסט מיין ברויט אין מיין בעקיארד. איז דאס איז די ויכוח דא. דאיבעיא להו, פי פרה כחצר הניזק דמי כחצר המזיק דמי. פרעגט די גמרא, אי אמרת כחצר המזיק דמי, אויב וועסטו זאגן חצר המזיק דמי, שן דחייב רחמנא היכי משכחת לה, איז עגעין. איך פארשטיי, אבער דאס וואס איך וויל זאגן, אז ווען ער פרעגט די קשיא ווייסט ער אויך נישט פון דעם האבן אונז יעצט גערעדט, אבער ער וויל זאגן אויב ס'איז דא בכלל אזא צד אז פי פרה כרשות מזיק, איז די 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 אנדערע זייט דא וואס קומט דיך מאכן די קעיס רשות הניזק, וויל זאגן נישטא קיין צד בכלל פון קיינמאל זאגן כרשות המזיק, ווייל אויב איז דא אמאל די קאנצעפט פון רשות המזיק וואלסטו געדארפט אייביג זיין כרשות המזיק, און ממילא זאל נישט זיין קיין מושג פון שן, ווייל יעדע מאל א בהמה קייט גייט זי אריין אין רשות המזיק, איז שוין נישטא קיין שן ברשות הניזק. ענטפערט ער אים צוריק, ניין, אז אפילו לויט דיין משוגענע קעיס איז אויך דא שן ברשות המזיק, ברשות הניזק, וואס דאס איז ווען ס'גייט נישט אריין אין די מויל, ווען ער רייבט זיך די רוקן די רוקן אויפן וואנט. זאגט ער, איי, זיך רייבן די רוקן אויפן וואנט, וואס דעמאלטס גייט נישט אריין אין די מויל, ס'איז א עקסטערנעל הנאה, איז דעמאלטס אויכעט. איז דעמאלטס קען מען נישט אינגאנצן יבער הגולל עד תומו, דו קענסט נישט עפעס אויסמעקן אינגאנצן, ווען דו עסט עפעס קענסטו עס אינגאנצן אויסמעקן, ווען דו רייבסט די רוקן אויפן וואנט, נו האסט אביסל געדעמעדזשט די וואנט, האסט נישט אינגאנצן יבער הגולל עד תומו, ענטפערט ער ס'איז געווען שיינע פיקטשערס אויף די וואנט וואס האבן זיך אויסגעמעקט, אדער ס'איז געווען פירות דא אויף די פלאר וואס איז אזוי טיף אריינגעגאנגען אין די ערד ווען ער האט זיך געראולט אויף די ערד אז עס איז פארלוירן געווארן אינגאנצן, דאס איז אן צו אריינגיין אין די מויל, ממילא מען קען נאך אלץ בלייבן מיט א קעיס פון פון שן. פון שן וואס איז עקסטערנעל, און איך קען נאך אלץ זאגן אז פי פרה כרשות המזיק דמי. דאס איז די קאנווערסעישאן דא. אי אמרת כרשות המזיק דמי דקיימא לן בשחת אמר רב אדא בריה דרב כהנא כגון שנתכחכה בכותל להנאתו וטינפה פירות להנאתו. אויב ס'האט געריבן די רוקן אויפן וואנט אדער ס'האט זיך געדרייט אויף דעם בלאטע און ס'האט איינגעזינקען וועדזשטעבלס און ס'איז געגאנגען טיף אין די ערד מ'קען עס שוין נישט ארויסנעמען. מתקיף לה. איז די אין הכי נמי, וועגן דעם האב איך געזאגט. ניין, ווייל די גמרא זאגט אז אפילו דיין קעיס קען איך דיך פארענטפערן. דו ווילסט מיך זאגן אז ס'איז נישט ס'איז שייך אפילו א משוגענע קעיס, זאג איך אפילו דיין משוגענע קעיס קען איך דיך אויך פארענטפערן. אבער אין הכי נמי, ס'איז זיי, וועגן דעם האב איך געלערנט ווי תוס' ווייל אנדערש מאכט נישט קיין סענס צו לערנען אז ס'איז עכט דא דא א צד אז ווען א בהמה גייט אריין אין מיין בעק יארד און ער עסט אליין פירות אז זאל זיין פטור ווייל קוק אן זיין מויל כרשות המזיק. צו זאגן די גמרא האט אזא צד איז ממש האט נישט קיין שום הבנה. איז לאמיר זען, מתקיף לה מר זוטרא והא בעינן כאשר רבו עגלה אטומה וליכא, רב הונא אמר דשפת שלמא, ס'איז געווען פיקטשערס האבן זיך אויסגעמעקט, רב אשי אמר דפסי פסיעי אז די די וועדזשטעבלס זענען אריין טיף אין דעם און מ'קען עס שוין נישט ארויסנעמען, דאס איז וואס אונז האבן מיר פריער געשמועסט. תא שמע, וועגן די שאלה צו פי פרה כרשות המזיק אדער רשות הניזק, דא האבן אונז געהאלטן. פיין. שיתא בו את, אין אנדערע ווערטער הערשי איז נישט געקומען שפעט. שיתא בו את הכלב. אויב איינער האט אונטערגערייצט א צווייטנס הונט, שיתא בו את הנחש, איינער האט אונטערגערייצט איינעמס נחש, פטור, איז פשטות מאן פטור, משסה, משסה פטור ווייל עס איז א גרמא. איך בין געגאנגען אונטער די הונט און איך האב אים אונטערגערייצט, און יעצט איז ער געגאנגען און האט געביסן א צווייטן, איז יעצט בין איך פטור, פארוואס? ווייל אין הכי נמי איך האב אים אונטערגערייצט אבער איך האב גארנישט געטון. יא, דו קענסט מיך נישט מחייב זיין אויף דעם, ס'איז גרמא, גרמא ניזקין איז פטור. איז די גמרא פארשטייט אז דו זאגסט פטור אז די משסה איז פטור איז חייב בעל הכלב. אבער למעשה די בעל הכלב איז חייב ווייל זיין הונט האט געביסן א צווייטן. איי די משסה דא בעצם האט געפיטערט, קענסט עס אנקוקן ווי ווי די כלב האט גענומען עפעס פון נוטראל טעריטארי, ווייל ער איז נישט צוגעגאנגען בייסן. די משסה איז דא געקומען ער האט אים דעליווערט דא עפעס צו בייסן. איז יעצט אויב זאגסטו פי פרה כרשות המזיק דמי, קענסטו זאגן וואס בין איך חייב? וואס זוכט דיין האנט אין מיין הונט'ס מויל? ס'איז נישט פשט אין מיין, יעצט אוודאי ס'סאונדט אבסורד אבער ס'איז נישט אזוי אבסורד ווייל ער זאגט אזוי, ס'איז נישט אז מיין הונט איז געגאנגען דיך בייסן, ווען מיין הונט גייט דיך בייסן הער איך, דאס איז דאס איז דומה בעצם צו ווי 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 א פרה גייט אריין אין יענעמ'ס רשות וואס כולי עלמא מודה אז ער איז חייב ווייל רשות הניזק דמי, אבער מיין הונט איז נישט געגאנגען בייסן, איינער האט אים דא צוגעברענגט ער זאל בייסן. נו, איז אויב פי פרה כרשות המזיק דמי, און וואס זוכט דיין האנט אין מיין, שטיי ווייט פון מיין פון מיין הונט ווען ער איז אין א בעד מוד, וואס זוכט מיין הונט אין א, איך בין נישט ריספאנסיבל ווען דו האסט אים אריינגעברענגט עפעס אין די מויל אריין. אין הכי נמי די משסה איז פטור, ווייל די משסה איז א גרמא, אבער די בעל הכלב איז אויך פטור. זענען ביידע פטור. אויב איך זאג, נאכאמאל, אויב דו זאגסט פי פרה כרשות מזיק, וואס דאס מיינט אז יעדע מאל די פרה טוט עס נישט דא אליין, איז ער רעספאנסיבל? איז דא איז ער, וואלט ער נישט געדארפט זיין רעספאנסיבל די בעל הכלב? וואס אויב איך בין נישט דא געגאנגען זיך זוכן, מיין כלב איז נישט די מזיק דא. איינער אנדערש האט אים דא געברענגט עפעס צו די מויל אריין, איז וואס זוכט דיין האנט אין מיין אין מיין הונט'ס מויל? עמיצער וואס נעמט א פרה לייגט עס אין א צווייטע מענטש'ס הונט'ס מויל אדער צו א פרה צו א פרה, דאס הייסט נישט קיין. ווען ער ווען ער האלט אים די האנט, ווען ער האלט אים די האנט, לכאורה איז ער נישט קיין גרמא. נאכאמאל, ווייל ער האלט אים נישט די האנט. ער איז נישט נישט געווען קיין מעשה דא בידיים. ער האט דא געהאלטן א רעד שמאטע, וואס גראדע כידוע רעד זאכן ציען נישט אונטער בולס מער ווי גרין, אבער אזוי איז דאס, סתם זיי קענען נישט זען קיין קאלער, קאלער קאנפיוזט זיי, ס'האט גארנישט מיט רויט. אבער אויב איינער האלט א רויטע שמאטע ארום א א אקס אויף יענעמס האנט, און יעצט קומט די אקס און ער בייסט אים אריין. יא? יעצט די משסה זאגט איך האב גארנישט געטון, איך האב געהאלטן א רויטע פאטשיילע, איך קען טון וואס איך וויל. יא? קענסט מיר גארנישט טון. מצד שני טענה'ט די בעל הכלב אויב פי פרה כרשות מזיק דמי, איז מיין מיין בהמה האט גארנישט געטון. ער היז מיינדינג איז ער ער האט דא בעצם נישט דא געקומען בייסן. פיין. זאג מיר אין הכי נמי. אימא פטור אף משסה זענען ביידע פטור די בעל הכלב איז פטור און אויך די משסה איז פטור. איבעית אימא דאפקיה לניביה בתרתיה. מען רעדט אין א קעיס ווי די כלב האט דא נישט געעפנט די מויל, האט ארויסגעשטעקט א ציין און האט אים צוריבן מיט א ציין אינדערויסן פון די מויל. איז יעצט איז א עקסטערנעל היזק, שוין נישט פי פרה כרשות המזיק דמי, ווייל די היזק איז געשען עקסטערנעלי, און עס איז אזוי ווי ער ער אויב לאמיר זאגן ער מיט די ער קלאוט מיט זיין קלאו איז מאכט ער אים א היזק, איז דעמאלטס קענסטו נישט זאגן פי פרה כרשות מזיק ווייל ס'איז נישט אין די פרה, ס'איז אינדערויסן. ער איז דא מזיק געווען פון אינדרויסן, איז דאס א חייב, איז אויך דא רעדט מען אז ס'שטייט אז ער האט געביסן, נאר שיתא בו את הכלב, איז עס איז געווען מיט די מיט די ציין אינדרויסן. פיין, און ממילא קענסטו נישט זאגן פי פרוק רשות מזיק דמי. תא שמע השחית בו את הנחש. אויב איינער האט גענומען א שלאנג, געהאלטן ביי די קאפ, א venomous snake, און ער האט עס אריין געשטאכן אין איינעם, און יענער איז געשטארבן, איז א מחלוקת רבי יהודה רבי יהודה מחייב וחכמים פוטרים. איז ואמר רב אחא בר יעקב כשתמצא לומר דברי רבי יהודה, ארס נחש בין שיניו הוא עומד. די די ארס די venom פון א snake זיצט אים ביי די ציין, ביי די ציין, עס איז אייביג דארט, און ממילא ווען איך האלט א נחש און איך שטעך אים אריין, האב איך יעצט בעצם געהארגעט א מענטש בידיים, אזוי ווי וואס איז א חילוק איך נעם א שווערד איך שטעך אים אריין, וואס איז א חילוק איך נעם venom און איך שטעך עס אריין, ס'איז די זעלבע זאך. לפיכך מקיש, דער מענטש וואס האט דא גענומען די שלאנג איז בסייף, הרג'עט מען בסייף, ונחש פטור, די נחש אליין גייט איז פטור ווייל די נחש האט גארנישט געטון, די נחש איז נישט קיין בייסעדיגע נחש, די נחש האט גארנישט געטון. לדברי חכמים איז אנדערש, ארס נחש מעצמו מיקיא, די venom קומט נישט ארויס אליין, די venom דארף ער יעדע מאל עקסטער ארויסגעבן, און ממילא די פעולה דא פון הרג'נען האט די נחש געטון, יעצט איך האב געהאלטן די נחש אין א געוויסע position, אבער די נחש האט עס געדארפט דא טון נאכדעם, ממילא נחש בסקילה מקיש פטור, די נחש הרג'ט מען אבער די מענטש איז פטור. זאגט די גמרא אזוי, אי אמרת פי פרק חצר המזיק דמי, לימא ליה לאביי מאי מאי בעי ידך בפומיה דחיובאי, וואס הרג'ט מען די נחש? דו ווילסט זאגן די מענטש איז פטור ווייל ער האט נישט ארויסגעצויגן די venom? No problem. אבער ווייטער די נחש האט דיר נישט געגאנגען בייסן, אויב די נחש איז נישט געגאנגען בייסן, און וואס איז אריינגעקומען אין זיין מויל איז private property, און וואס איז ער responsible? זאגט די גמרא ניין, לנקטלא, קענסט מיך פרעגן די קשיא, פארוואס לנקטלא לא אמרינן? מען זאגט נישט די סברה פון מה בעי דיינע זאכן און מיין רשות לענין הרג'נען, לענין הרג'נען, מען זאגט עס לענין תשלומין. למשל, אויב דו לייגסט אראפ דיין tomatoes אין מיין backyard און מיין בהמה האט זיי געגעסן, זאג איך וואס זוך דיינע tomatoes אין מיין backyard? אבער אויב דו האסט אריינגעקומען אין מיין backyard און מיין אקס האט דיך געהארגעט, איז דעמאלטס די הלכה איז אז אפילו וואלסט געקענט זאגן וואס זוכסטו אין מיין backyard, די הלכה איז מען הרג'עט די שור. א שור וואס האט געהארגעט א מענטש הרג'עט מען נישט קיין חילוק, ס'איז דא א תירוץ אדער יא תירוץ נישט קיין תירוץ, נישטא קיין תירוצים. דו ביסט אריינגעקומען, א שור האט געהארגעט, מען קען נישט לאזן לעבן אזא שור. און ממילא דער נחש, אפילו די סברה, אפילו איך וועל נאך אלץ זאגן לגבי תשלומין, אז פי פרק איז מזיק, די נחש גייט מען anyway הרג'נען. מנא מנא תימרא, מנא תימרא, יא ווי ווייסטו אז לנקטלא זאגט מען נישט די סברה וואס זוכסטו אין מיין רשות, דתניא, הנכנס לחצר בעל הבית שלא ברשות, שלא ברשות, איינער איז אריינגעגאנגען אין יענעמ'ס חצר אן רשות ונגחו שור של בעל הבית ומת, און ער איז געהארגעט געווארן דורך יענעמ'ס שור, איז די הלכה איז השור בסקילה ובעלים פטורין מן הכופר. איז די תשלומין וואס מ'דארף אייביג צאלן פאר ווען א אקס הארגעט יענעם, דאס איז מען פטור. פארוואס מאי טעמא? מאי טעמא דאמר ליה ברשותי מאי בעית? וואס זוכסטו מיין רשות? אויב אזוי שורו נמי לימא ליה מאי בעית ברשותי. אויב אזוי פארוואס הארגעט מען די שור? קענסט דאך אויך זאגן די שור וואלט מען געדארפט לאזן לעבן, אלא לנקטלא לא אמרינן. זייער גוט. הני עיזי דבי תרבא, די ציגעלעך פון די משפחה פון תרבא, דהוו מפסידי לרב יוסף וואס האבן קאליע געמאכט רב יוסף'ס פעלדער. אמר ליה לאביי, האט רב יוסף געזאגט צו זיין תלמיד אביי, זיל, אימא להו למרייהו דליצנוהו, זאג פאר די פאר די באלעבאס פון די פון די ציגעלעך זאלן היטן זייערע ציגעלעך. אמר ליה אמאי איזיל, וואס זאל איך גיין? דאי אזילנא אמר להו ליגדור מרגא דאיירי בארעיה. אויב איך וועל גיין אזוי זאגן אז דער רבי זאל מאכן א gate אז זיינע ציגעלעך זאלן נישט ארויסגיין. איז איז פרעגט די גמרא, אוי איז עס אמת, ואי גדר, אויב מען דארף טאקע מאכן א gate, איז שן דחייב רחמנא היכי משכחת לה, ווי העט זיין שן? לכאורה אויב אויב ס'איז נישט דא קיין gate, איך זאג דו ביסט אליין responsible, ווייל דו וואלסט געדארפט מאכן א gate. אויב ס'איז יא דא א gate, בין איך פטור, ווייל די gate וואלט געדארפט effectively ארויסהאלטן די בהמה. און ממילא איז אויב אזוי, ווען איז מען חייב אויף שן? זאגט די גמרא כשחסרה. עס איז אונטערגעגאנגען די gate, דעמאלטס איז מען חייב אויף שן. אי נמי דנפל גידא בלילה, אויב איך האב טאקע געמאכט א gate, מילא בין איך נישט קיין פושע, מצד שני, די gate איז אראפגעפאלן און איך בין געווען א אונס, איך האב נישט געוואוסט, געווען אינמיטן די נאכט, איז דעמאלטס בין איך חייב און מיין בהמות זענען געגאנגען עסן. איז למעשה תוספות און די רי"ף זאגן אז עס איז נישט אמת די גאנצע זאך, אביי האט סתם סתם נישט געוואלט גיין deal ן מיט די חברה, זעהט זיך אויס זענען געווען שווערע מענטשן, אבער די הלכה איז זיכער זיכער נישט אזוי, די הלכה איז אז אז איך איך דארף נישט איך דארף נישט מאכן א gate ארויסצוהאלטן צו protect ן מיינע פירות, דו דארפסט מאכן א gate ארויסצוהאלטן דיינע בהמות, אזוי איז די הלכה, ביעור בשדה אחר איז זאגט תוספות קענסט דא זעהן אין תוספות יא יכול לומר היה נשמט אביי שלא חפץ לילך לשם. פארוואס? ווייל די הלכה איז אז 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 מ'איז חייב אויב אז דו דארפסט מאכן א gate צו האלטן דיינע בהמות ארויס פון מיין רשות. איך דארף נישט מאכן א gate ארויסצוהאלטן מיינע מיינע פירות פון די יא. פיין. זאגט די גמרא, מכריז רב יוסף ואיתימא רבה, דסלקי לעילא דנחתין לתתאי, אלע אידן וואס גייען ארויף קיין ארץ ישראל קומען אראפ פון ארץ ישראל קיין בבל, זאלן וויסן אזוי, הני עיזי, אדער זיי זאגן א הלכה, אז הני עיזי דשוקא דמפסדי, די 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 ציגעלעך, אויף מאנטאג שעכט מען נישט קיין ציגעלעך, ווייל מען ווארט אויף פריי אויף דאנערשטאג לאמיר זאגן דעמאלטס קויפט די עולם פלייש פאר שבת, איז אדער וואטעווער די יום השוק איז ווען מען קויפט פלייש, איז למעשה דרייען זיך א באנטש פון ציגעלעך אין די גאסן, ווייל מען ווארט פאר די טאג, די ציגעלעך וואס זענען מזיק זאגט מען אזוי, מען ווארענט אן איינמאל צוויי מאל פאר די בוטשער, איז הני עיזי דשוקא דמפסדי מסרינן במרייהו תרי תלתא זימני, מען ווארענט זיי אן, אי דצייתי אז זיי היטן זיי זיי לייגן זיי אין א געיט איז צייתי איז גוט, ואי לא אמרינן להו תיב אמסכתא וקביל זוזך. זאגט מען זיי מאנטאג, דו מוזט יעצט שעכטן דיין בהמה אויף מאנטאג, און עס באקומען וואטעווער ס'ווערט אויף מאנטאג און פיניש, דאס דארף מען דערלייגן ווייל דיינע ציגעלעך האסט נישט קיין רעכט וועגן דו ווילסט דא מאכן געלט אז זאלן זאלן חרוב מאכן די גאנצע שטאט פירות. פיין, למעשה אונז האבן נישט קיין תירוץ אויב אויב ס'איז כשיטת המזיק אדער כשיטת הניזק, אבער איך יא לכאורה איז די גמרא מדייק געווען פון אונזער משנה אז ס'איז כשיטת הניזק פון די כלב מיט די חררה. יא, אזוי איז די גמרא יעצט מדייק געווען, אזוי זעמיר אונז אנגעקומען צו די שאלה. יא, איז לכאורה טאקע דאס איז די, מ'האט מ'האט פושט געווען, אזוי וואלט איך עס פארגעשטעלט. זאגט די הייליגע משנה איזהו תם ואיזהו מועד. וואס איז א תם און וואס איז א מועד? איז מועד, וויאזוי ווערט א נארמאלע בהמה א מועד? כל שהועדה בו שלושה ימים, אויב דריי טעג איינער נאכן צווייטן האט עס געשטויסן און מ'ווארענט די בעל הבית אז די בהמה האט געשטויסן. ותם, משיחזה בו שלושה ימים, אויב דריי טעג האט ער געזען אקסן וואס נארמאל האבן אים געטריגערט, און יעצט איז ער איז ער געווען וואויל, און ממילא איז ער געווארן אויס איז ער געווארן אויס מועד. דברי רבי יהודה. רבי מאיר אומר ניין נישט דריי טעג. מועד שהועדה בו שלושה פעמים, דריי מאל אין איין טאג. ער האט געשטויסן צען אזייגער מיר קומען אין בית דין, ער איז געקומען, ער האט געשטויסן 12 אזייגער מיר קומען אין בית דין, ער האט געשטויסן פיר אזייגער מיר קומען אין בית דין, איז דער בהמה היינט געווארן א מועד. און אויך תם דארף מען נישט דריי טעג, תם איז פארקערט אויך, כל שיהו תינוקות ממשמשין בו, ואינו נוגח, אויב קינדער זיצן אויף אים און מאכן אים משוגע, וואס א נארמאלע עני אקס וואס איז א מועד וואלט דא געטון עפעס וויילענט, און למעשה האט נישט געטון עפעס וויילענט, און ממילא מיט דעם אליין איז ער געווארן אויס מועד. איז עגעין, לויט די רבי יהודה האט עס מיט טעג, לויט רבי מאיר האט עס מיט די אמאונט פון מאל ער שטויסט האט נישט מיט טעג גארנישט. ס'קען זיין וואטעווער, ס'נישט קיין נפקא מינה. עס קען זיין ס'דארף זיין א געוויסע פריקווענסי, איך בין נישט זיכער, איך בין נישט זיכער, ס'איז, איך בין נישט זיכער אויב וואס ער וועט זאגן. איך הער נישט? ס'איז זיכער מחמיר אין איין סענס, איך ווייס נישט אויב, איי דאנט נאו איף איטס באות וועיס, איך ווייס נישט. ס'איז מיך מסתבר צו זאגן אז נישט. איי דאנט נאו. זאגט די גמרא אזוי, מאי טעמא דרבי יהודה? אמר אביי, תמול חד, ס'שטייט אין די פסוק אזוי, די עולם האט מסתם אין די זייט, עוז והדר, איז או נודע כי שור נגח הוא, אויב מען ווייסט אז עס איז א שור נגח, אויב מען האט עדות געזאגט, און מען ווייסט, ווי אזוי, מתמול שלשום פון נעכטן און פון אייערנעכטן, ולא ישמרנו בעליו, און מען האט אים נישט געהיטן, שלם ישלם את אשר יהיה לו. מאי טעמא דרבי יהודה, אמר אביי, תמול חד, מתמול פון נעכטן איז תרי, שלשום איז תלתא, ולא ישמרנו בעליו, עשאן לנגיחה רביעית אז ער איז א מועד. רבא אמר תמול, מתמול איז חד, שלשום תרי ולא ישמרנו האידנא חייב איז ער יעצט שוין חייב נאך צוויי מאל אזוי לערנט רשי תוס' דינגט זיך שטארק אויף דעם און תוס' זאגט אז רשי האט אויך צוריק געצויגן על כל פנים רשי איז מסביר די גמרא דא אז לויט רבא איז מען א מועד אויף די דריטע מאל שוין איז ולא ישמרנו האידנא חייב פיין גענדיגט מיט די מיט די נושא איז על כל פנים ווייס איך אז ס'דארף זיין דריי מאל איז וואס שטייט על כל פנים איז רבי יהודה וואס זאגט דריי טעג איז די פסוק זאגט טעג די פסוק זאגט נעכטן אייערנעכטן און צוויי טעג צוריק זעסט אין די פסוק אז א מועד ווערט פון פון טעג ור' מאיר מאי טעמא דתניא אמר ר' מאיר ריחק נגיחותיו חייב קריב נגיחותיו לא כל שכן איז דאס סברה ער זאגט אויב דורכאויס דריי טעג זאגסטו אז ער איז א וויילענט בהמה און ער איז א מועד און ער איז ריספאנסיבל אינגאנצן אויב דו האסט אים נישט געהיטן דארף ער צאלן נזק שלם איז אוודאי אויב דו זעסט אז ס'איז נישט דורכאויס דריי טעג זעסט אז די בהמה איז משוגע געווארן אז ער שטויסט א גאנצן טאג איז ער א מועד איז זיכער די סברה צו זאגן ער זאל זיין חייב נזק שלם. אמרי ליה זבה תוכיח. איז למעשה איז איז דא אזוי, ס'איז דא א זב מיט א זבה, ס'איז דא א נידה, וואס א נידה ווייסט מען, א נידה איז עקספעקטעד עקספעקטעד בלוט וואס קומט איינמאל א חודש, פעריאדיקלי, איז דאס איז דאס איז נידה, דם נידה, אקעי? זבה איז איז נישט אין די צייט ווען זי איז געמאכט צו זיין א נידה, וואס אויב זי בלוט דעמאלטס, איז דעמאלטס איז זי א זבה, איז א זבה איז דא אזוי, איז דא א זבה וואס זעהט איינמאל, אין די טעג וואס איז נישט וואס איז נישט סוספעקטעד פאר נידות איז. אויב זי זעט איין טאג, איז זי הייסט זי א שומרת יום כנגד יום. דאס מיינט אז מען ווארט צו זען וואס גייט געשען מארגן. זי איז טמא, אבער נישט אינגאנצן. אקעי? יעצט, זי זעט צוויי טעג, איז זי טמא זיבן טעג. זי זעט דריי טעג איינס נאכן צווייטן, דארף זי ברענגען א קרבן. איז דארף זי האבן ז' נקיים, און נאך די ז' נקיים דארף זי ברענגען א קרבן. אקעי, דאס איז א זבה. א זב איז אויכעט האט צוטון מיט דריי ראיות, אבער א זב'ס ראיות קען אלע זיין אין איין טאג. זיין מאן וואס האט דיסטשארדזש, ס'איז נישט קיין בלוט, ס'איז א אנדערע א דיסטשארדזש, נישט אזוי ווי שכבת זרע, ס'האט אנדערע, זעט אויס אביסל אנדערש, איז עס איז דא א דיסטשארדזש וואס איז clearly נישט שכבת זרע, איז דעמאלטס איז אויכעט, ער זעט איין מאל צוויי מאל דריי מאל, ווערט ער, דארף ער ווארטן ז' נקיים, און ער גייט ברענגן, ער דארף ברענגן א קרבן. יעצט, זאגן די חכמים פון רבי יהודה, דו מאכסט א קל וחומר אז אויב ס'איז געווען דריי מאל איינס נאכן צווייטן, אויב ס'איז דריי טעג איז זיכער דריי מאל איינס נאכן צווייטן, זאגן זיי ס'נישט אמת, זעסט ביי זבה אז דריי דריי מאל איינס נאכן צווייטן אויף איין טאג doesn't count, זי דארף האבן דריי עקסטערע טעג, איז אויב אזוי איז נישט קיין, קענסט נישט אייביג זאגן אז אויב א אקס איז געשטויסן אויף דריי טאג איז אפשר איז דומה צו זבה וואס דארף זיין דריי עקסטערע טעג, יא? זאגט די גמרא. אמרי ליה, זבה תוכיח, שריחקה ראיותיה טמאה, אויב ס'איז געווען רחוק, ס'איז געווען דריי טעג איינס נאכן צווייטן איז דעמאלטס איז זי טמאה, קרבה ראיותיה, אויב ס'איז געווען דריי ראיות אין איין טאג איז דעמאלטס טהורה. אמר להן, וואס ווילסטו פון מיך? הרי הוא אומר וזאת תהיה טומאתה בזובו, תלה הכתוב את הזב בראיות, ואת הזבה בימים. ס'איז דא א פסוק זאת, זאת מיינט ס'מוז זיין די וועג ווי איך האב עס געזאגט. און די וועג ווי די פסוק זאגט עס ביי א זב איז אז ס'האט מיט די ראיה, און די וועג ווי די פסוק זאגט עס ביי א זבה אז ס'האט מיט די טעג. און ממילא אוודאי די סברה איז אז איין טאג איז איז מער א טומאה ווי דריי טעג איינס נאכן צווייטן. ס'איז דא גזירת הכתוב, זאת, זאת מיינט אז ס'דארף זיין אזוי ווי ס'שטייט. זאגט מען אים צוריק, ממאי דהאי וזאת למעוטי זבה מראיות? ווער זאגט דיך אז דער וזאת קומט ממעט זיין אז א זבה קען אז א גזירת הכתוב אז א זבה קען נישט קען נישט האבן דריי טעג דריי ראיות אין איין טאג און זיין טמא אינגאנצן, אימא למעוטי זב מימים. אפשר מיינט עס אז ס'קומט נישט ממעט זיין דאס, ווייל בעצם דאס איז א סברה. די סברה איז אז דריי דריי מאל דורכאויס דריי טעג איז סאך מער א סיבה צו מטמא זיין. נאר וואס מיינט וזאת? וזאת מיינט צו זאגן אז א זב אז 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 א זב איז אז א זב איז נישט אז א זב איז נישט טמא אויב איז מטמא דורכאויס דריי טעג, דאס איז די חידוש. יא די חידוש איז נישט אז א זבה קען נישט האבן דריי מאל אין איין טאג, דאס איז פשוט, אזוי ווי א מועד ווערט נישט דריי מאל אין איין טאג. נאר די חידוש דא איז אז די זב קען נישט האבן דורכאויס דריי טעג, אז די דין וואס די תורה זאגט ביי זבה איז נישט דא ביי זב. יא ווייל ווייל אונז זאגן מיר אמר קרא זאגט עס קען נישט זיין, והזב וזבה לא זכר ולא נקבה, מקיש זכר לנקבה, מה נקבה בימים אף זכר בימים. ניין ס'איז נישט מסתבר צו נוצן די מיעוט צו זאגן אז ס'זאל נישט מטמא זיין דריי מאל אין איין טאג. ביי ביי זאל נישט זאל נישט מטמא זיין א זב דריי מאל דורכאויס דריי טעג, ס'איז מסתבר ווייל ווייל איך קען דאס נישט זאגן, ווייל א זב האט אלע דינים פון א זבה. דאס מיינט אז א זב איז טמא אויף צוויי אופנים, סיי אויב ער האט געזען א ראיה זונטאג מאנטאג דינסטאג איז ער טמא, אזוי ווי א נקבה א זבה וואס זעט זונטאג מאנטאג דינסטאג איז טמא, אבער א זב אויך וואס זעט זונטאג דריי מאל איז טמא. וויאזוי ווייס איך אז א זב וואס זעט זונטאג מאנטאג דינסטאג איז טמא? ווייל שטייט זכר ונקבה מקיש זכר לנקבה. פרעגט די גמרא קענסט דאך פונקט אזוי מקיש זיין זכר לנקבה זאגן אז א נקבה וואס האט געזען דריי מאל אין איין טאג איז אויך טמא. זאגט די גמרא שטייט וזאת. זאגט די גמרא וואס הייסט מה ראית צו זאגן זאת אויף דעם אפשר קענסט זאגן זאת אויף דעם. זאגט די גמרא ס'שטייט זאת איז מען ס'שטייט זאת אויף די ראיות פון א זב. לאמיר זען אינעווענדיג. זאגט די גמרא ממאי דהאי וזאת למעוטי זבה מראיות אימא למעוטי זב מימים אז א זב איז נישט טמא זונטאג מאנטאג דינסטאג אמר קרא והזב וזבה לא זכר ולא נקבה מקיש זכר לנקבה מה נקבה בימים אף זכר בימים פרעגט די גמרא ולקשיא נקבה לזכר מה זכר בראיות אף נקבה בראיות אז זי זאל זיין טמא אויב זי האט געזען דריי אויף איין טאג זאגט די גמרא מיעט רחמנא וזאת ומה ראית? האסט א דין וואס שטייט נאר ביי זכר, וואס דאס איז אז ער מטמא דריי מאל אין א טאג, האסט א דין וואס שטייט נאר ביי נקבה אז זי איז מטמא זונטאג מאנטאג דינסטאג, איז דו מוזט זאגן אז איינער האט א דין ווי די אנדערע ווייל דו האסט א היקש וואס זאגט זכר נקבה, סאו איינער גייט דא האבן א דין פון די אנדערע, ס'איז דא דא א מיעוט וואס זאגן אז איינער איז נאר unique ווייל שטייט וזאת, סאו איין איין דין איז ביידע די זעלבע איין דין איז ביידע אפגעטיילט, מה ראית צו זאגן אז א זכר איז מטמא דריי מאל א טאג און דריי מאל איינס נאכן צווייטן און א נקבה איז נאר, מה ראית קענסט דאך זאגן פארקערט. זאגט די גמרא מסתברא קאי בראיות ממעט בראיות, קאי בראיות ממעט ימים, די פסוק זאת, די ווארט זאת, די מיעוט שטייט ביי ראיות, און ממילא אז ראיות איז מען ממעט, דאס איז די סברה. נחזור לענינינו, איז דא דא א מחלוקת וועגן טעם המיעוט, איז געבליבן אז ער זאגט זיך ער ברענגט זיך א קל וחומר רבי יהודה, ער זאגט אז ס'איז מסתבר אויב עפעס איז מטמא דורכאויס א prolonged time, איז זיכער וואלט געדארפט זיכער וואלט געדארפט מאכן א מיעוט אויף איין טאג, און ער האט און מ'האט אים פרובירט אפצופרעגן פון זב אז דארט זעסטו ביי נקבה נישט אזוי. און למעשה איז מען אריינגעגאנגען דארט אין א פלאנטער אז קען זיין דארט איז א גזירת הכתוב, קען זיין ס'איז נישט, על כל פנים איז נישט אפגעפרעגט. תנו רבנן איזהו מועד, כל שהועדו בו שלושה ימים, אז אזוי ווי ס'איז געשטאנען אין די משנה לויט רבי יהודה דריי טעג, ותם, שיהא תינוקות ממשמשים בו ואינו נוגח, דברי רבי יוסי. So ער האט גענומען די מועד פון די ימים און די תם פון די אנדערע סיסטעם, יא? רבי יוסי האט גענומען די מועד פון רבי יהודה און די תם פון רבי מאיר. און רבי שמעון האט געטון פארקערט, רבי שמעון אומר מועד כל שהועדו בו שלושה פעמים, ולא אמרו שלושה ימים אלא לחזרה בלבד. ווען דארף מען דריי טעג? אז עס זאל צוריק ווערן א תם. איז בעצם יא עס איז יעדער האט גענומען צוויי זאכן יא. אמר רב נחמן אמר רב אדא בר אהבה הלכה כרבי יהודה במועד שרבי יוסי מודה לו והלכה כרבי מאיר בתם שרבי יוסי מודה לו. אין אנדערע ווערטער הלכה כרבי יוסי אז מועד דארף זיין דורכאויס דריי טעג און תם קען ווערן אויף איין טאג אויך אויב ער האט געווען געטריגערט און האט עס נישט געטון. אמר ליה רבא לרב נחמן ולימא מר הלכה כרבי מאיר במועד שהרי רבי שמעון מודה לו והלכה כרבי יהודה בתם שהרי רבי שמעון מודה לו. פארוואס פאסט נישט דברי רבי יוסי פסק'ן ווי רבי שמעון? אמר ליה אנא כרבי יוסי סבירא לי דרבי יוסי נימוקו עמו, רבי יוסי האט א גוטע סברה וואס וואס עס איז מסתבר צו זאגן אזוי ווי אים. Okay, fine. Meaning, וואס איז דער נימוקו עמו? אז ער האט א פסוק וואס רבא און אביי האבן געברענגט, תמול שלשום אז עס דארף זיין דריי טעג, און די די סברה לכאורה פון פון זיין געטריגערט איז גוט גענוג אז מ'זאל נישט דארפן דריי, נישטא קיין דריי, נישטא קיין פסוק אז מ'זאל דארפן דריי אויס. איז דא א סברה אז זעסט ער ווערט געטריגערט ער טוט גארנישט ממילא איז געווארן א בעל תשובה. אדער איז די פסוק אדער איז די זאך. אדער איז די סברה? דא דא איז ער מחלק. ניין ווייל ס'נישט דא קיין פסוק אויף פארקערט. נישטא קיין פסוק אויף פארקערט. וואס? זעסט אבער זעסט ער איז געטריגערט דא. זעסט ער איז געטריגערט דא. ער געהאט א שווערע טאג. ער געהאט דריי שווערע טעג. ער געהאט א שוואכע טאג, ער איז מיד. וועגן דעם טשעפעט ער נישט מיט די קינדער. Exactly. Okay, okay. Okay, גיימער ווייטער. זאגט די גמרא ווייטער. איבעיא להו שלושה ימים דקתני. אה. יסודות'דיגע שאלה אין וויאזוי מען קוקט אן א שור אלס א מועד. וואס איז די דריי מאל וואס א שור איז מועד? וואס לאמיר לאמיר focus ן אביסל. א מועד איז דריי מאל. דריי מאל ווערט א שור א מועד. די שאלה איז וואס וואס טוט אויף די התראה דריי מאל? דאס טוט אויף אלס ער באקומט ס'א warning? ס'איז א warning אז watch דיין בהמה, meaning איך גיי צו א מענטש איך האב אים געשטויסן, okay דו צאלסט נאך אלץ חצי נזק, watch out next time, און דאס, ער צאלט נאכאמאל שטויסן, ברענגט מען אים נאכאמאל אין בית דין, די בית דין זאגט אים הער מיך אויס שוין צוויי מאל, בסדר, דריי מאל, בית דין זאגט okay נעקסטע מאל ביסטו אויס, right? איז דאס איז פאר די sake פון די שומר פאר די פאר די בעל השור, אדער איז עס ניין, צו establish ן אז די אקס איז א מזיק, און ממילא איינמאל קען מען פארענטפערן צוויי מאל קען מען פארענטפערן דריי מאל קען מען פארענטפערן, דריי מאל מען האט established עס געטון, האט מען established אז ער איז א שור נגח, דארף מען establish ן אז די שור איז א שור נגח, אדער האט עס צוטון מיט די בעל הבית אז ער היט נישט? למאי נפקא מינה? מיר זעהן, איבעיא להו שלושה ימים דקתני לייעודי תורא, צו מעיד זיין אז די אקס איז א שור נגח או לייעודי גברא, אנצואווארענען די בעל הבית. גמרא למאי נפקא מינה, דאתו תלתא כיתי סהדי בחד יומא. אז ס'קומען דריי פאר עדים אין איין טאג, איינער האט געזאגט זונטאג האט ער געשטויסן, איינער זאגט מאנטאג האט ער געשטויסן, און איינער זאגט דינסטאג געשטויסן, זיי קומען מיטוואך, אלע דריי קומען אויף מיטוואך. איז אויב ס'איז לייעודי תורא, האט מען established דער שור איז א שור נגח, אויב ס'איז לייעודי גברא האט ער נאר באקומען איין warning. אי אמרת לייעודי תורא מייעד, ואי אמרת לייעודי גברא לא מייעד. מימרא השתא דקא מסהדי בהו, יעצט האט מען מיך געזאגט ווי זענען געווען ביז יעצט. תא שמע. איז דא א דין ביי הזמה, עדים זוממין, וואס מיינט עדים זוממין? עדים זוממין מיינט אז צוויי מענטשן קומען זאגן אז דו האסט גע'גנב'עט, און זיי האבן דיך געוואלט יעצט מחייב זיין הונדערט דאלער, איז צוויי אנדערע עדים קומען זאגן אז די צוויי עדים זענען געווען ערגעץ אנדערש ממילא האבן זיי נישט געקענט דאס זאגן, איז דעמאלטס דארף איז דא א קנס אויף די עדים זוממין זיי דארפן צאלן whatever זיי האבן געוואלט, whatever damage זיי האבן געוואלט impose ן. איז די הלכה איז אויב נאר איינער ווערט א עד זומם, איז נישט דא די קנס, די קנס איז נאר אויב ביידע זענען געווארן עדים זוממין, און ממילא אויב איז דא צען מענטשן דארפן אלע צען ווערן עדים זוממין, און אויב איז דא איינער אין די גאנצע group וואס איז נישט געווען דארט איז נישט דא די קנס. Okay? יעצט נאכאמאל, again, די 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 עדות איז אויס, אבער די קנס איז נישט דא. איז יעצט וואס איז געשען איז אזוי, תא שמע אין השור נעשה מועד עד שיעידו בו בפני בעלים ובפני בית דין. ס'דארף זיין סיי בפני בעלים סיי בפני בית דין, העידו בו בפני בית דין ושלא בפני בעלים ובפני בעלים ושלא בפני בית דין, אינו נעשה מועד עד שיעידו בו בפני בית דין ובפני בעלים. ס'דארף זיין אין front פון ביידע. א מועד איז נאר בפני בעלים און בפני בית דין. נו, לכאורה פון דא איז משמע אז ס'איז להעיד גברא, אזוי וואלט איך געזאגט, יא? פארוואס דארף עס זיין בפני בעלים? לכאורה איז בפני להעיד גברא, אזוי וואלט איך געמיינט. פיין, לאמיר גיין, אבער אונז זעמיר נאכנישט, נישט פון דא גייט מען ברענגען די, למעשה די ברייתא. יא, זיי מוזן זיין, ניין, זיי מוזן זיין אין בית דין. אבער למעשה מען גייט ברענגען דא א ראיה, די ברייתא גייט מען ברענגען א ראיה פארקערט. סאו לאמיר זען. איז עס שטייט אזוי. שטייט איז וואס איז אויב העידו שניים בראשונה ושניים בשניה ושניים בשלישית. יא, אז דריי פאר עדים, איינער געזאגט די ערשטע, איינער געזאגט צווייטע, איינער געזאגט די דריטע. הרי כאן שלש עדיות, זענען בעצם דריי אנדערע עדיות, למשל אויב מען אויב מען אויב מען איז מכחיש איינע פון די כיתי עדים, די אנדערע צוויי כיתי עדים זענען נישט עפעקטעד ביי דעם, ווייל זייער עדות איז נאך גאנץ. די מענטש, צוויי זענען געקומען זאגן זונטאג, צוויי זענען געקומען זאגן מאנטאג, צוויי זענען געקומען זאגן דינסטאג. יא? יעצט זענען דריי אנדערע פאר עדות'ן. אבער אויב מ'איז מזים אלע דריי פון זיי, אלע דריי groups, יא? מינינג, סארי, אויב מ'איז מעיד אפילו איינער פון זיי, איז גייט ער נישט דארפן צאלן נזק, ער וויל דאך מחייב זיין נזק שלם. יעצט האט די בהמה געשטויסן א פערדע מאל, רייט? יעצט איז די בהמה געקומען און געשטויסן א פערדע מאל. יעצט איז מען מזים די ערשטע פאר. איז די ערשטע פאר האט געוואלט אז ער זאל יעצט צאלן נזק שלם, איז דארף ער נאכנישט צאלן נזק שלם, ווייל ער, ווייל כדי נזק שלם דארף מען מזים זיין אלע דריי groups, ווייל ער קען נישט ווערן קיין מועד נאר נאר דורך די דריי groups, און ממילא ער קען ער נישט ווערן, איז צאלט מען נישט ביז די, איז אזוי, לאמיר זען אינעווענדיג, איז אינו נעשה מועד עד ש. ווארט ווארט, לאז אים אויסרעדן. איז פון דעם גייט יעצט רעדן. העידו שניים בראשונה ושניים בשניה ושניים בשלישית, הרי כאן שלש עדיות והרי הן עדות אחת להזמה. דהיינו, נמצאת כת ראשונה זוממת, הרי כאן שתי עדיות אז ער דארף צאלן חצי נזק פאר די צוויי, בעצם דא געקומען דריי עדות אז ער האט די אקס האט געשטויסן דריי אנדערע בהמות. איז פאר בהמות two און three דארף די מזיק נאך אלץ צאלן חצי נזק. די ערשטע נישט. איז די ערשטע צוויי עדים וועלן דארפן צאלן חצי נזק, ווייל זיי האבן יעצט געוואלט מחייב זיין חצי נזק פאר די מזיק, אבער זיי דארפן נישט צאלן די נזק שלם פון די פערדע היזק. די עולם איז גוט confused? דערווייל דארף נאך קיינער, גערעכט, דערווייל דארף נאך קיינער נישט צאלן. ווער ש because זיי בעצם האבן געוואלט כאשר זמם. זיי האבן דא געוואלט אז ער זאל, נאר וואס, נאר זיי זענען נאר part פון די puzzle. איין מינוט, לאמיר, לאמיר, לאז אים, לאז אים אויסרעדן. איז הוא פטור והם פטורים. ער איז פטור פון די ערשטע היזק, און זיי זענען פטור ווייל זיי דארפן נישט צאלן די נזק שלם. חוץ פון נזק גייען זיי דארפן צאלן, אבער די נזק שלם וועלן זיי נישט דארפן צאלן. נמצאת כת שניה זוממת, הרי כאן עדות אחת, ס'איז דא נאך איין אנדערע group, איז צוויי זענען שוין געווארן ניזון, איז יעצט איז איין חצי נזק וועט ער דארפן צאלן, די דריטע, ווייל די דריטע איז נאך א כשר'ע situation. והוא פטורים והוא פטור והם פטורים פון צאלן נזק שלם. נמצאת כת שלישית זוממת, כולן חייבין, זענען אלע מחיוב צו צאלן נזק שלם. און ער איז מחיוב צאלן חצי נזק פאר די ערשטע דריי. ער וועט זיין מחיוב, ניין, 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 sorry, זיין אקס האט קיינמאל גארנישט געשטויסן. און ממילא זיי זענען מחיוב יעצט צו צאלן נזק שלם פאר די באלעבאס. יא? פארוואס פארשטייסטו נישט? פאר די בעל השור, וואס? דאס איז דאס איז די גמרא, איין מינוט, הער, יעצט די גמרא פרעגט דיין קשיא, קעיר וואס די גמרא זאגט. ועל זה נאמר והסיתו כאשר זמם, זאגט מיר אזוי, אי אמרת לייעודי תורא, אויב איז איז די process פון מאכן א מועד איז פאר די בהמה'ס sake, צו establish ן אז ער איז א מזיק, איז שפיר קען אויסקומען אז דריי כתאים זענען געקומען צוזאמען אין בית דין אויף איין טאג, און איינער קומט אריין און ער זאגט ער האט געשטויסן זונטאג, געשטויסן מאנטאג, געשטויסן דינסטאג. איז יעצט זענען אלע דריי געקומען צוזאמען, קומען זיי אלע מזים זיין צוזאמען, ענק דריי זענען געקומען פאר די תכלית אז ער זאל צאלן נזק שלם, און ענק זענען א באנדע ליגענערס, ענק זענען עדים זוממים, איז יעצט זאלט עטץ אים צאלן נזק שלם. אבער אויב און ממילא איז איז זאגט ער דאס דאס קענסטו נאר טון אויב עס איז געשען איין טאג. אבער אי אמרת לייעודי גברא, אויב די תכלית פון מאכן א מענטש א מועד איז אז ער זאל אפהיטן, לימרו הנך קמאי זאל דער וואס איז געקומען זונטאג זאגן, אנן מי הוה ידעינן דבתר שלשה יומי אתו הני ומייעדי ליה, איך ווייס עפעס אז דינסטאג גייט קומען א אנדערע group פון מענטשן? איך בין געקומען זונטאג, וואס ווילסטו פון מיך? אויב זענען זיי געקומען איין טאג, ווייס איך פונקטליך וואס ענק זענען אלע געקומען אין איין טאג, ענק האבן זיך אלע אויסגעשמועסט, און ממילא ענק ווילן אים מאכן א מועד, און it takes six to do this damage, איז אלע זעקס איז כאשר זמם. אבער אויב מיטוואך האבן מזים געווען די דינסטאג'דיגע עדים און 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 די מאנטאג'דיגע עדים, און אפילו זיי אליין, און נאך אלץ, וואס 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 האב איך מיט די וואס זיי קומען מאנטאג און דינסטאג? א third א third א third, אבער דא וואלט ער בעצם גארנישט געדארפט זיין שולדיג ווייל איך בין נישט כאשר זמם אויף די גאנצע, איך בין דא, וואס קום איך אין בית דין זונטאג? איך זאג אז דער שור תם האט געצאלט, האט געשטויסן איינעמ'ס אקס. סאו ביסט גערעכט, ס'איז נישט אמת. נו, איך האב אים געוואלט מחייב זיין פינף הונדערט דאלער. ס'איז נישט אמת, איך האב צאלן פינף הונדערט דאלער. אבער איך האב נישט געוואלט מחייב זיין טויזנט דאלער. דו זאגסט, דו האסט געוואלט אז ס'זאל זיין א נזק שלם, עס זאל זיין א מועד. איך האב נישט. ניין, ווייל אויב אויב זענען אלע געקומען אין איין טאג. ניין ניין ניין, איך מיין צו זאגן אזוי, אונז האבן געזאגט א נפקא מינה צו מועד איז די תכלית פאר די שור אדער תכלית פאר די פאר די פאר די צו ס'איז צו עסטעבלישן אז די שור איז א נגח אדער צו ס'איז צו אנצואווארענען די אדון, די באלעבאס, אונז האבן געזאגט א נפקא מינה איז אויב זיי קומען דריי מאל אין איין טאג. לא אויב אונז זאגן מיר אז לאידי גברא נישט דא זיך קומען דריי מאל אין איין טאג, ס'דארף זיין דריי טעג איינס נאכן צווייטן. רייט? דו דארפסט אים געבן א ווארנינג. יעצט, אויב ס'איז פאסיבל זאלן קומען דריי דריי חברה דריי כיתים אין איין טאג, מאכט sense צו זאגן אז די דריי האבן זיך אפגעשמועסט, און ממילא ווען די ערשטע איז געקומען איז ער נישט דא געקומען מחייב זיין חצי נזק. ער איז דא געקומען, אפילו די ערשטע, ווען ער קומט אויף א clean slate, ער קומט דא מחייב זיין נזק שלם, ווייל following פון אים גייען קומען נאך צוויי כיתים. אבער אויב ער איז געקומען זונטאג און דינסטאג איז ער געווארן דא א מועד בהזמה, אבער ער איז געווארן א מועד, איז נישט, ער וויל, ער איז נאר געקומען מחייב זיין חצי נזק. נו, האסטו א ראיה אז לאידי גברא. לאידי תורא. לאידי תורא. יא, ווייל אויב לאידי גברא, לימא הנך קמאי אנן מי עבדינן דבתר שלשה יום אתו הני מייעדי ליה. פיין. אמר רב אשי עבריתא שמעתא קמיה דרב כהנא, איך האב געזאגט די שטיקל תורה פאר רב כהנא. ואמר לי ולאידי תורא מי ניחא. און נו, און לויט דיך איז עפעס אזויפיל בעסער? האסט עס איינגעזעצט לאידי תורא, קענען טאקע דריי קומען אין איין טאג, אבער די דריי וואס זענען געקומען צען אזייגער צופרי אין בית דין, זיי זאגן הער מיך אויס, איך האב דא געזען א לאנגע line אין בית דין, איך האב עפעס א צד אז די אלע מענטשן קומען פאר די זעלבע אקס? מאכט אייס, איך קום פאר דעם? איך קום דאך נישט פאר דעם. אזוי ווי דו פארשטייסט אז זונטאג קען דער מענטש זאגן איך בין נאר חייב צו צאלן חצי נזק אלס א עדים זוממין, ווייל איך בין נאר געקומען דא מחייב זיין האלב, איז דער וואס קומט צען אזייגער צופרי אין בית דין, ער זאגט אז איך איך האב עפעס א הנחה אז יעדער וואס גייט היינט קומען אין בית דין גייט דא איז קומט דא מעיד זיין פאר די אקס. ניין, און ממילא איך בין אויך נאר געקומען פאר האלב. ולימר הנך בתרא אנן מנא ידעינן זאל דער וואס קומען צום סוף, דער וואס איז געקומען דריי אזייגער און ער געזען און ער זעט א גרויסע line אין front פון אים, ער זאגט אז יעדער אויף די line, יא, מידנא כל קאי כבי דינא יעדער וואס שטייט אין front פון בית דין אסהידו בתורא קאתי קומט זאגן עדות אויף די אקס, אנן לחיובי גברא פלגא נזקא אתינן, אונז זעמיר געקומען נאר מחייב זיין חצי נזק, און ממילא זאגט ער אז די ברייתא עט נישט שטימען, נישט לויט די די ברייתא וואס זאגט אז ביי אז אז ביי ביי מועד צאלן אלע זעקס צוזאמען עט נישט שטימען סיי אויב דו זאגסט לאסהידו גברא און סיי אויב דו זאגסט לאסהידו תורא ווייל ביידע ביי ביידע קען זיך די מענטש קומען פעפער און זאגן איך בין נאר געקומען חצי נזק איך האב נישט געדארפט וויסן איינער אנדערש קומט אויך מעיד זיין וועגן דעם. איז אויב אזוי וויאזוי ביסטו מסביר די ברייתא? זאגט ער ניין איך קען יא מסביר זיין די ברייתא לאידי תורא, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, און ס'טאקע שטימט נאר ווייל זיי זענען אלע געשטאנען אינדרויסן פון בית דין צוזאמען, זיי זענען אלע געשטאנען אין א קופקע. די אלע חברה שטייען אין א קופקע און זיי ווינקן איינער צום צווייטן, איז דארט דארט איז גארנישט, ביסט גארנישט innocent. איז יא די קשיא איז מרמז רמיזה. רמז רמיזה מיינט זיי ווינקן זיך ווייט פון די אויג איינער צום צווייטן, אדער רב אשי אמר כשבאו רצופין זיי קומען טאקע ten o five, ten ten, ten fifteen, איז דעמאלס זאג מיך נישט איז געשטאנען אין די ליסט אין די בית דין, איך בין נישט משוגע. רבינא אמר, והמכירין בעל השור והמכירין את השור. דאס איז שוין אביסל א טיפערע זאך. איז ער זאגט אז זיי קומען אין בית דין און זיי זאגן יענעמ'ס שור האט געשטויסן. איך קען דיר נישט זאגן וועלכע שור. איך ווייס נישט. אבער יענעמ'ס שור האט געשטויסן. און אזוי זאגן די צווייטע און אזוי זאגן די דריטע. דעמאלטס ווען וואס די איז איז למעשה דארט קענען זיי נישט קומען זאגן איך האב נאר געזוכט מחייב צו זיין חצי נזק, זיי זענען נישט קיין למדנים. זיי ווייסן נישט אז חצי נזק צאלט מען נאר מגופו. און ווען דו קומסט זאגן יענעמ'ס אקס איז געשטויסן, האסטו בעצם גארנישט אויפגעטון ווייל מען קען נישט יעצט ארויס מען קען נישט מחייב זיין די מענטש חצי נזק ווייל איך ווייס נישט וועלכע בהמה עס איז. so דו קענסט נישט נעמען די מגופו ווייל ווייל דו קענסט נישט נעמען א אנדערע בהמה ווייל ביי א אנדערע בהמה איז איך בין נישט מחויב צו צאלן פאר די אנדערע בהמה. ווילאנג דו קענסט זיך נישט מעיד זיין ס'איז געווען די בהמה קענסטו נישט נעמען חצי נזק. און ממילא איז אויב אזוי איז געוואלדיג. איז דו ביסט נישט געקומען פאר חצי נזק ווייל דיין עדות האט גארנישט אויפגעטון פאר חצי נזק. דיין עדות טוט גארנישט אויף. און ממילא ביסטו נאר געקומען און מאכן א מועד, און ממילא צאל ווי א טאטעלע. איז כשבאו מכירין בעל השור והמכירין את השור. כ'הער נישט. ניין, ווייל זיי ווילן מאכן א מועד. אז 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 א אקס וואס איז ארויסגעקומען פון זיין, ערשטנס פון די מענטש, אבער אבער so so תוס' זאגט אז זיי האבן געזען, נאכדעם האבן זיי געזען ווען זיי האבן ווען די אקס האט געשטויסן די פערדע מאל, האבן זיי אלע געזאגט אז דאס איז געווען יענע אקס. און ממילא ווען זיי האבן געזאגט פארדעם זענען זיי נאר געקומען מחייב זיין חצי נזק. זייער גוט, דאס איז תוס' קשיא. איז דא זאגט דאס תוס' אז אז האבן עס געזען נאכדעם איז ביוטיפול. פרעגט די גמרא אויב אזוי היכי מייעד ליה? איז אויב נישט אין די ענד פון די פראסעס, אין די אנהייב פון די פראסעס, ווען דו קומסט מיך זאגן איין אקס איז געשטויסן, איז וואס ווילסטו יעצט? איך קען נישט צאלן ווייל איך ווייס נישט וואס. איך ווייס איך ווייס וועלכע אקס אפצוהיטן, איז וואס זאל איך טון יעצט? וואס קומסטו מיך יעצט דא זאגן אין בית דין? וואס טוט אויף דיין עדות? אויב דו גייסט מיך מאכן א מועד, דארף דיין עדות עפעס אויפטון, בשעת מעשה, כ'רעד נישט פון שפעטער. ס'איז נישט דיין קשיא, ס'איז א אנדערע קשיא, ער פרעגט, וואס טוט עס אויף בשעת מעשה? אויב ס'טוט נישט אויף בשעת מעשה, וואס וואס טוט אויף ווי אזוי ווערט עס א מועד? זאג עס טוט אויף, זאג, הער מיך אויס, דו האסט א שור נגחן, וואטש דיין גאנצע סטאדע, לייג ארויף א געיט, היכי מייעד ליה, דאמר תורא נגחני אית ליה בכרך, איבעי לך לנטורי לכוליה בקרי, דו דארפסט היטן דיין גאנצע סטאדע, ממילא איז אזוי ווערט ער א מועד. פיין, איבעיא להו, המשסה כלבו של חברו בחבירו. מאי. איינער איז משסה א כלב אין א צווייטן, איז משסה ודאי פטור, בעל הכלב מאי. מי אמרינן מי מאי. מאי איז איים סארי, מאי מי אמרינן מצי אמר ליה אנא מאי עבידנא ליה, וואס האב איך געטון? איינער אנדערע איינער אנדערש האט אים משסה געווען. יא דאס האט מען דאך פריער געזען, וואס? משסה מיינט אונטערגערייצט. סאו איינער וואס רייצט אונטער די הונט איז ער איז פטור ווייל ער איז א גורם. אבער די owner קען ער זאגן I'm sorry איך האב גארנישט געטון, מיין מיין איך האב א civil אקס. איך נישט מיין fault איינער געוועיווט א רויטע זאך. או דילמא אמרינן ליה כיוון דידעת בכלבך דמשסי ליה משסי, אויב דו ווייסט אז דיין אקס ווען מען וועיווט א רויטע זאך ווערט ער triggered, וואלסטו אים געדארפט אפהיטן. לא בעי לך לאשוריה וואלסטו נישט געדארפט לאזן אויפן גאס. אמר רבי זירא תא שמע ותם יעצט פארוואס ברענגט מען עס? מען האט שוין געזען גראדע פאר די פריערדיגע משנה, יעצט ברענגט מען עס ווייל מען גייט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, ותם שיהו תינוקות ממשמשין בו ואינו נוגח. אז א א א תם, ווען ווערט ער צוריק א תם? וויאזוי ווערט א מועד א תם? אויב קינדער שפילן זיך מיט אים און ער שטויסט נישט. נו, וויאזוי אויב ער שטויסט יא איז ער חייב? נו, זעסטו אז איינער וואס מען טריגערט איז ער חייב אויב ער ווערט געטריגערט. אמר אביי מי קתני נגח חייב? ניין. דילמא הא נגח. לא הוי תם ובההוא נגיחה לא מיחייב, ניין אין הכי נמי, ווען א שור איז נאר חייב ווען ער שטויסט אליין, ווייל ער איז א נגח, אויב אויב איינער goes out of his way צו אים צו טריגערן איז ער פטור, נאר א מועד ווערט ער נישט, ווען ווערט ער א, I'm sorry, א תם ווערט ער נישט, ווען ווערט ער א תם, אויב ער דאס, אבער נישט אהין נישט אהער, תא שמע, שיתא בו את הכלב ושיתא בו את הנחש פטור, מאי לאו פטור משסה וחייב בעל כלב? אז נאר דער אנרייצער איז חייב פטור, אבער דער בעל הכלב איז חייב לא, אימא פטור אף משסה. אמר רבא אם תמצא לומר המשסה כלבו של חברו בחברו חייב, אויף אויב דו וועסט זאגן אז א משסה איינעמס כלב איז דער owner חייב, אבער שיסהו הוא בעצמו וועט זיין פטור. וואס איז אויב דער אנרייצער איז געגאנגען אנרייצן דעם כלב, און יעצט די כלב האט אים אליין צוריק געביסן, און יעצט קומט ער בעטן, יעצט קומט ער, הונדערט פראצענט אין אמעריקע, אין די legal system, גייט ער זאגן אים ארויס, דיין הונט האט מיך געביסן. איז א lawsuit, ער גייט זיכער געווינען. איז זאגט רבא I'm sorry, דאס איז שוין משוגע. ווייל ווייל דו האסט דא געטון די ערשטע זאך, דו האסט דא משנה געווען, דו האסט געמאכט א שינוי, און מיין אקס האט טאקע געמאכט א שינוי, מיין אקס האט טאקע געטון עפעס out of whack, אבער וועגן דו האסט עפעס געטון, he followed your lead, I'm sorry. מאי טעמא כל המשנה באחר ושינה בו פטור, איינער וואס איז משנה, און איינער אנדערש איז משנה מיט אים, איז basically דארפסטו סאפערן די consequences וואס דו האסט משנה געווען. אמר ליה רב פפא, לרבא איתמר משמיה דריש לקיש כוותך, מען זאגט פון ריש לקיש די זעלבע זאך ווי דו זאגסט, דאמר ריש לקיש שתי פרות ברשות הרבים, אונז האבן שוין געזען די הלכה אחת רבוצה ואחת מהלכת, ובעט המהלכת ברבוצה, א אקס זיצט אין רשות הרבים, און ער טוט גארנישט, ער זיצט, ער האט נישט קיין רעכט צו זיצן, האט ער משנה, יעצט קומט א אנדערע אקס און ער שטויסט אים, איז דער אקס וואס שטויסט איז פטור, ווייל I'm sorry, דא walk איך, איך בין געמאכט צו וואקן. איז בעט המהלכת ברבוצה פטורה, אבער רבוצה מהלכת חייבת, אבער די רבוצה דער וואס זיצט האט געשטויסן די מהלכת איז ער חייב, ווייל ער האט נישט קיין רעכט צו שטויסן. דאמרינן אמר ליה אנא בההיא חיובי מכוונא. איז רב פפא זאגט ניין, איך נעם עס נישט אן אינגאנצן, איך בין נישט מסכים מיט ריש לקיש. ווייל דארט האלט איך אז ער קען אים זאגן אמר ליה אנא, אמר ליה רב פפא זאגט אים בההיא חיובי מכוונא, דאמר דאמרינן ליה כי אית לך רשות לאסגויי עלי לבוטי בי לית לך רשות, האסט רעכט מיך איבערצוטרעטן, איז אפשר אויב וועסט מיך אנטרעטן עסטו זיין פטור, אבער מיך צו שטויסן? עד כאן. נאר אין מיין case ווי דו האסט אים אליין אנגערייצט, I'm sorry. דא האט ער אים נישט אנגערייצט, ער זיצט. איז ער זיצט, איז טרעטן מעגסטו טרעטן, אבער מעגסט נישט שטויסן. עד כאן.